Haimena je tingchu mai, zai kelum, Yawang Riamme ne nemai, ’nduikeu zie 13 tingkum 2024, rimai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge kakleube patbe lam gene Kukime hangge Union Territory chamchei ze kie ze demand tewbe lam gene Kuki-Zo hezatme gu MLAs mina hangkereume Delhi ge protest tew ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je aipau lam ge pie ze ning tinggeu gai ra hangge ranggaibe sam ze memorandum raw lu ze peichang gai lei ze kacheu lei. Zaine mi ning daulakbe Japan kedei ge hepaî kakethabe machine, washing machine gumbe ziemmename je duipia rabe AI power human washing machine lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize minute 15 lung gene ziemmename je hui ’nchichak lu ze mipum kechangbe ze du deichang dai ’ndu lei ze acheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge Dimapur Night Carnival Program bam ra hangge Dimapur Municipal Council and Dimapur Chamber of Commerce and Industryme ne latkaibe ze ’nzenai ’nduikeu hezie 16 bam mai ge bamchu de lei ze kacheu de lei. Program bamchu ra hangge Minister for Tourism and Higher Education Temjen Imna Along ne special guest chang ze latkai de lei ze kacheu de lei. Zaine tingmuî ge ’nrua kantabe Dimapur Night Carnival Program bam rabe bam ze Dimapur District Sport Council Stadium, Golaghat Road, Dimapur gene bam gu lei ze kacheu de lei. Bamchu rabe ze ’nzenai ’nduikeu hezie 12 bam mai gene chu ze ’nduikeu hezie 16 ria kechangbe bamchang gu lei ze kacheu de lei. Program bam rabe hi ze hegî ’nchat 5 gene chu tingmuî ’nchat 10 ria kechangbe bam gu lei ze sa lei. Zaine Arvind Kejriwal, Delhi gu former Chief Minister ne National Capital Delhi ge bam leine hangge sam yibe ’ndu lia dai ze, makum tingkum 2025 Delhi ge assembly election bam ge Aam Aadmi Party, AAPme ne duiwang dai lei dizai na, ’mpuimi penui tingkum 18 gene pangkang kau leine hangge pekeu ’nsangne kecharangkâng 2100 ngau gu lei ze kacheu lei. Zai aipau lam ge ze pesuangka ge 1000 runne ngau ra hangge kamkeu gai de lei, kagene airunne ’nsang lak lei ze 2100 ngau dai ra hangge kamkeu gai kak dai lei ze kacheu de lei. Delhi gu cabinet gene zai mâti mak ze kaikeu gu da zai registrations du tewchu gu de lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge Assam gu government ne chaugume National Register of Citizens, NRC gam leine du Aadhaar card pei ta ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Assam gu government ne kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Chaugume NRC hangge apply tew makme leine gu Aadhaar card apply tew gai leu du reject tew ton da ra hangge. Zai pau samria ze Assam gu cabinet ge meeting herua bambe gene kamkeu gai lei ze kacheu lei. Chuna ting ge Bangladesh kedei ge kakleube ziegene, zai chirunne mak ze Assam ge pesie hingde makbe gene Aadhaar card ramme niakpat chibe ziegene, zai teleupat chibe ziegene, chaugume dage NRC hang apply tew makme leine du Assam gu cabinet gene du Aadhaar card ze pei ta ze reject tew ton da ra hangge apply tew gai du kamkeu gai de lei ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne rangba gai lei. Zaine aipau system hingde kahechibe kang gene General Administration Departmentme ne pie gu zaine nodal agencyme ne verify tew gu lei ze kacheu de lei Aadhaar application ze. Zai chige Unique Identification Authority of India, UIDAIme ne state government dage lang gai gu, zai chige verification ze local circle gu officers ne tew gu lei ze kacheu de lei. Railangme ge chige pekibaume NRC hangge apply tew mi tew mak meibe ze pie gu lei ze sa lei. Zai chi pie gaibe ge NRC hangge apply tew mak lei dizai na Aadhaar teleu ra hangge lang gaibe ze reject tew nu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna hingde kachibe kang gene techu ra hangge chaugume Aadhaar card apply tew ra lei dizai na NRC ze apply tew kam ra hangge nang gu lei ze Assam gu cabinet gene kamkeu gai lei ze sa lei. Zai anui Zeliangrongme gu ngi dilangbe henai kum tingkum 2024 kum ge du mesuibe hega ngi ngau lube ziegene anui Zeliangrongme leine ze mesuibe hega ngi ziegene recha gaibe sam peichang gai de lei. Zai henai kum tingkum 2024, misuibe hega ngi ze tattibe nduikeu hezie 11 mai ge ngi chu ze hezie 3 ne namai nduikeu hezie 13 ri mai ge nâlangbe mai de lei. Zaine hega ngi kahengibe ting ge tingtie ge anui puipeu zaine anui paupaime ne ngi diakaibe lui ze programbe gu thariam ze tatkeu ze ngi ngi lei ze kacheu de lei. Zai tingkum sangne anui Zeliangrongme bambe bam leine ge hega ngi ze kahengi lei acheu leuse du ngi ra hangge peting ze die pat kai ze kamkeu nchi chiak kaibe ngga lei acheu leuse du tingkum sangne ge nâlangbe keu nduikeu ge zalo suage pesuitewme ramme ne program bam ra hangge peting ze pie ze die pat kai ze tingkum sangne kahengi lei. Zaine North East State Nagaland ge anui Nagame gu bebau NSCN GPRN ne Cheng Region gene NSCN GPRN gu Joint Secretary ta bam pung ze bambepeu Aso Cheng ze petâtew i makbe ziegene lupat ndi lei ze kacheu de lei. Zaine kedeirei ge kelak ilangbepeu Tesla gu CEO Elon Musk ne railangbe rei lei ze kacheu de lei. Kedeirei ge mi gu mi dage kecharangkâng bambe kilangbe $400 billion net worth hangchangbe ze. Zai kedeirei ge kelak ibepeu Bloomberg ne sa ze Elon Musk gu kecharangkâng ze $50 billion nto di de lei ze kacheu de lei. Zai Elon Musk gu kecharangkâng ze 66% Donald Trump ne US gu election dui gai dege nto di lei ze du kacheu lei. Zaine chuna kedeirei ge kelak ilangbe ze railangbe ge Elon Musk. Elon Musk dage kecharangkâng bambe ze $432.4 billion ria la lei ze acheu. Pechângge Jeff Bezos, Jeff Bezos dage kecharangkâng bambe ze du $243.2 billion peirei la lei ze acheu. Zaine pau chângge Larry Ellison, Larry Ellison dage kecharangkâng bambe ze $222.1 billion la lei ze acheu. Zaine Mark Zuckerberg ne pa medaibe ge pe dage kecharangkâng bambe net worth ze $218.8 billion la lei ze acheu. Zaine nâlangbe pa mengeube ge Bernard Arnault benai pe kibaume dage kecharangkâng bambe ze $173.1 billion ria la lei ze kacheu de lei. Zai $400 billion ze Indiame gu kecharangkâng gene 40,000 crores ria kau lei, crore 4000 ria kau lei. Zai One Nation, One Election, Indiaram ge hezie katne gene pebâm sangne ge election bam rabe gu hingde kai ra hangge recommendation pei gaibe Union gu cabinet gene nzenai bamai ge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai naka parliament ge winter session ta ze bambe ge kai gu kai ra hangge numai lei ze kacheu de lei, aipaube gu bill ze. Zaine National Investigation Agency, NIA me ne Jammu and Kashmir, Assam, Maharashtra, Uttar Pradesh zaine Gujarat pebâm kecham cham location 19 ge Jaish-e-Mohammed, JEM organization hênamkiangna ge kakezaume je peube ta ze teu de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge du pebâm kecham cham nationwide operation tewbe ge peu lei ze kacheu lei. Zaine Assam Gauhati University bomb ne kai nsia nde ra hangge kakedungbe sam ze Assam Policeme dage nzenai bamai hegi ge wang lei ze kacheu lei email gene. Zai email gene samlang wangbe ze naka chi Assam Gauhati University gu campus bam kecham cham bam sena ge bomb ze kai nde lei ze kacheu lei ze sa lei. Zaine Delhi ge Delhi Policeme ne Bangladesh kedei gene Bangladesh kau ramme National Capital ge pese hingde makbe gene gut ze bam ramme lamei ngga meibe ziemmena ki kelak kelak tat ro ze ziemmena ki kemui kemui tat ro ze peu ze nimbe ta ramme ze tew ndo tat ze larei lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndo tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.